mengalaminya. Detik-detik baru roboh bangunan sekolah. Itu hari Minggu anak sekolah pada libur, ya Allah. Jasadnya kosan, ya Allah. Kalau hitungan detik, sekolah SD negeri 1 Laksamana, Datuk Laksamana, Bukit Batu, hancur lebur. Untuk kami bisa, insyaallah bisa menyelamatkan diri. Alhamdulillah. Untuk anak sekolah pada libur hari ini, hancur lulu lantak dibanting. Kekuasaan Allah Subhanahu wa taala yang maha besar ini, Allah. Mana bersih ya, Mas? Bersih, Bang. Oh, ini bersih, Bang. Kayu-kayunya ini. Oh iya ya. Ngomong juga, Bang. Baru kami kerja itu, ah. Baru berdiri. Allah, ini tempat tinggal kami, tempat tidur kami ini. Ini dari mana tuh, Mas? Hah? Ini dari mana? Ini yang di sana,